'meus c'hoant kontañ deoc'h rimadelloù. Rimadelloù mod-kozh, bon. Istor ur c'hi hag ur c'hazh. Bon met un dra bennak a-raok ma sta, gwell a ran c'hwi aze, c'hwi zo brav aze, ya? N'ho peus ket aer da vezañ chatiet, strafuilhet na netra, ba mat an traoù kwa! Ba gomprenan ket, met enfin n'ho peus ket klevet ar c'heloù kwa! N'ho peus ket klevet ar c'heloù nevez, an dra eo, ah ya, ha kompren a ran. Ba eüruzamant on deuet Me en ur zont betek amañ e-barzh an oto, eh ben war an hent-bras kwa, an hent-tizh hein, mar plij. Met bep kard eur e veze ar flash. Non, ben oui, n'eo ket ur flash war bord an hent, non, bep kard eur ur flash info. Keleier, ur flash keleier ma ma keroc'h kwa. N'ho peus ket klevet? N'ho Ar pezh 'm eus klevet, sañset, Donald Trump en dije lavaret en deus soñj dont da lakaat e graban war hon bro deomp-ni. E Breizh kwa, Breizh. Ha n'ho peus ket klevet? Ah bon, bah, eüruzamant on deuet aze da lavaret deoc'h. Neuze Petra an diaoul zo paseet e-biou en e benn da hennezh? Forzh penaos, bemdez eus un dra bennak un dra bennak nevez gant hennezh, un dra bennak da c'hoarzhin pe petamant da gaout aon kwa. Aze, ya, c'hoant en deus, gist en deus graet e c'hwi oar mat e Groenland, Kanada, Panama, hop, lakaat e graban war war hon bro me lak met petra an diaoul en deus soñj kavout e Breizh giz pinvidigezh? Diaes kompren. Petrol, ba just ket. N'ouzon ket met mazout un tammig bihan 'ba oa an Erika ha Moko hag all met Petra, petra Mengleuzioù aour, aour ya, ret eo furchal memes-tra hein. Mengleuzioù douaroù prizius 'giz ma vez klasket un tammig, soñj ket din 'vije kalz ivez. Gomprenan ket, gomprenan ket. Forzh penaos klask kompren petra zo e penn al lampon-se zo a zo ur gwall afer kwa. N'ouzon ket. Hag ouzhpenn en dije lavaret ivez em eus klevet ma vez ket asantet e vezo lakaet c'hwi 'oar taks partout taosioù a bep seurt war ha kalz uheloc'h kwa. Met tarif 'giz en deus lavaret partout. Bon ben ni forzh penaos petra 'vez gwerzhet da vro an Amerik n'ouzon ket re ha gwin amañ bon 'vit c'hoazh 'vez ket gwerzhet gantañ. 'Meus ket tañvet ivez. Non gwerzhet bier 'vez graet forzhik eo e Breizh e vez ya gwir eo muioc'h-muiañ 'vez graet bier met forzh penaos dija 'z eus ket a-walc'h evit ar Vretoned. Bon n'eo ket nac'h e vez gwerzhet dezho. Bon, evel-just, legumaj Bro-Leon 'vije ur binvidigezh hein, ya, da d'ober eksportasionoù hein, 'giz ar Joniged, met Joniged deomp ket nemet da Vro-Saoz, setu. Non, 'welan ket, 'welan ket, hennezh kredabl sur a oar ya, hennezh a oar tout, en deus c'hoant kaout ar priz Nobel, priz Nobel sotoniaj kentoc'h ya. Met petra zo engavet en e benn, n'ouzon ket. Marteze Daoust hag hennezh gant an nebeud a skiant zo 'ba en e benn, me soñj, daoust hag e oar lenn? Daoust ha n'eo ket ae lennet un tu bennak gantañ Armorica ha gwelet Amerika kwa. Ha setu an aze zo deomp-ni ivez kwa, make Breizh great again kwa. Voilà, voilà. Ya, ya, met pa vezo banniel gwenn-ha-du dindan banniel bro an Amerika, ben e vezo kavet drol memestra kwa. Forzh penaos, evit un den evel Trump, petra dalvez Breizh? Ah, Breizh pevar petamant pemp departamant ker. Ah, ça t'a ur goulenn quoi. Ben ya, n'ouzon ket, n'ouzon ket. Diaes kompren quoi, petra zo rengaoudek gant al lampoun e-giz-se quoi. Mais evel-just, Breizh, Ya, neuze zo marteze aes da gompren a zo er beg, beg an Europ, ya. Ur beg e mor Atlantel, ya. Ha marteze en deus c'hoant diskouez, en dije c'hoant diskouez da Boutin quoi, piv eo ivez quoi, ya, hein, delc'her, delc'her penn deontan quoi, egile. Mont da kontañ pet listr a zo e broioù, e morioù Breizh quoi, listri-spluj ha tout gant Poutine. Marteze an dra-se. Ya, ya. Marteze en deus c'hoant ivez ober ur golf bras gant ar Mor-Bihan, n'on ket, evintan e-unan. Ya, ya. Met Poutine evel-just, bon, Poutine evel-just zo unan en dije c'hoant drebiñ tout an Europ, quoi. Hein, c'hwi oar mat, eus Odessa betek Enez Eusa marteze, setu. Aze eo kavet drol ivez, va. En un tu, ya, Trump, en un tu all, Poutine, oh là là, en Europ 'maomp ket mat. Ni zo van der Lagenn quoi, kentoc'h. Met ouzhpenn pa vez Trump ha Poutine oc'h ober un tammig brezel, ben en tu all, en tu-hont aze e Bro-Chin, Chin Chin Pong aze, ben e vez trankilik d'ober tout ar pezh 'neus c'hoant quoi, evel-just quoi. Ha kuzhet Chin Chin Pong, ya, ket? Bon, enfin, evel eo. Eüruzamant, Kredabl sur, n'on ket peur. Disul, disul a zeu sur d'ar noz e vezo ur brezegenn gant Macron quoi. Evit evit kempouezañ an traoù ah Emmanuel, ah Emmanuel santel, an ar salver eternel quoi, hein, evel-just. Setu rikouret e vezomp. Ouzhpenn a sizhun war-lerc'h, kredabl sur, e vezo goulennet gantañ digant ur kentañ ministr bennak da da d'ober ul lezenn quoi. Diaes gouzout piv eo kentañ ministr hein, a sizhun a zeu, ma fin evel eo. Da c'houde e vo ar 49-3 ha mat pell zo, allez, diskoulmet tout an traoù. Ba ya, n'eo ket diaes quoi. Ha politik, oh non, dija, bon. Me soñj. E-barzh ar sal aze, hirio, kredabl sur, e vije tud, hag e welan aze, 'vijent ket gwall ziskontant da welet Breizh dispartiet da vat deus Bro-C'hall. Oh là là, ya, oh là là, oh, ya, me 'ra hini memes e welan. Ha me forzh penaos e istor hom bro quoi, e istor Breizh, n'eus ket pell zo, ez eus bet tud digourdi a-walc'h evit kenlabourat gant an alouberien hein, evit frankiz ar vro hein, evel-just, hein, evel-just, evel-just, evel-just. Non, non. Bah ya, mais ya, ya, c'hwi n'ho peus ket klevet. Me, ben, 'barzh an oto e vez kemet an dra-se, met bon, bremañ En amzer a hiziv e ouezer ket ken petra zo gwir, petra n'eo ket. Hein, n'eo ket gwir? Ben nann, n'eo ket. Atav e vez klevet er ger fake news, fake news, fake news, fake news, fake news. Met an dra zo ger, ger brezhoneg, brezhoneg Kerne, quoi. Non, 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 arabat goapaat. Ya, Fake-news. Eüruzamant, giz lavar va mamm, bremañ eo deuet en-dro va mamm, oh ya, va mamm a lavar 'tav war an tele bremañ eo deuet en-dro Hanouna ya. Ha setu ez eus moaien da c'houzout memestra ar wirionez quoi, eüruzamant. Ha eviti Hanouna zo gwelloc'h evit mont sellet ouzh Hanouna zo gwelloc'h evit mont 'ba an iliz, oh ya. He, selaouit. Hanouna, Hanouna. Deoc'h-c'hwi? Hanouna, Hanouna. Bon bah ya, mais me oa ket deuet amañ evit kanañ kantikoù, me oa deuet evit disklêriañ deoc'h rimadelloù deus ar brezhoneg bravañ a zo er vro, hini Bro-Leon kwa. Ya, aet deomp memestra. Trump. Selaouit tudoù gant evezh istor ur c'hazh hag ur c'hi oc'h en em gavout asambles en ostaleri. Boñjour, aotrou kazh, leun a c'hras. Boñjour, aotrou ki, leun a bri. Diouzh ar pezh a ouezan etre kicher ha chas ez eus bet sinkant a-viskoazh. Ur ger a-dreuz ha setu reuz ha freuz. Ar sklifoù zo bet sortiet. An dent lemm a zo bet diskouezet. Petra 'z aio ganeoc'h, Parizianiz ? a c'houlenn diganto an ostiz. A-raok ne sache ket ar reval etre an daou aneval. Me, lavar ar c'hi, a gomero ur banne wiski. Ah, me neuze, lavar ar c'hazh, a gomero Whiskas. Ur ger a-dreuz, reuz ha freuz. Met gant ur ger fentus plaset-kaer e c'heller sioulaat pep afer. Neuze, gwelloc'h ar peoc'h eget ar brezel. Gwelloc'h komz eget tevel. N'eo ket sur e lakje ar bed da virout ouzh ar brezel, met setu evit hiziv va c'hentel. Ha setu tout. Trumm alato! Bon, Trump a eo o benveg politik er fent, eo dout? Hola! Sapre goulenn aze. Hola, re bell ez ez. Ya, un tamm re mat. Viva fokez penn aze. Ur benveg politik kredabl sur, kredabl sur. Perak n'on ket gouest da lavaret dit pelloc'h, mais... Etre bourr la farce a vez lâret ar wirionez da galz. Ah ya. Hervé Comte. Setu. Petra a blij dit 'ba stand-up memestra? Ar stand-up, ar stand-up, pa c'heller lavaret stand-up, hein. Piv amañ zo boazet da lavaret, a c'hell lavaret eo boazet d'ober stand-up. Stand-up zo evit tud ker marteze, hein. Ni war ar maez, enfin me an taol, zo plijet a-walc'h gant kontadennoù met-ken, chañsonioù. Stand-up sañset a zo un doare da lakaat da stripoù dirak an dud e mod-se. Setu ar pezh 'm eus klevet. Oh, me laka stripoù hag all, oh nann, soñj ket din e rin. Lakaat un tammig eus e spered, ya, reiñ un tammig da soñjal, ya, evel-just, evel-just. Ha plijadur no c'hoari gant ar brezhoneg, gant ar gerioù. Ba ya, 'vidon-me an taol. Nemet gant an aon ivez, hein. Ya. Evel-just. Ha tud ken barrek dirazomp. Hein. Deut e brav ganit. Bon, Merci allez. bras dit. Bennozh Doue. Deomp en-dro.